Syalom, horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di 2 Timotius 1 ayat 7, jala songon on ma didok disi. Ai dilehon Debata do tu hita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangarajaion diri, ndada tondi hatahuton. I do sahatna. Saluhut silehonlehon ni Debata, patut do taulahon asa marparbue, mangomo, jala lam mangerbang. Molo ndang diulahon, ingkon uncaton do i sian hita jala luangan ma hita. Alani do umbahen na gomos dipaingot si Timotius, asa diparatarata silehonlehon ni Debata naung dipasahat tu ibana. Asa unang diuncat, asa unang luangan ibana. Jala tarlumobi asa lam herbang, lam marlapatan, jala lam marguna silehonlehon i gabe pangomoan, na ro silas ni roha dohot pasupasu di ngolu ni huria, gabe dalan pasangap Debata marbarita na uli. Ringkot situtu do sipaingot on dipasahat tu si Timotius. Ala tongon tingki i tung godang do hamaolon na diadopi halak Kristen, termasuk na niadopan ni si Timotius dohot apostel Paulus. Ro do angka parpoda haliluon tu huria i, na mangelaela dohot mangkarhari haporseaon ni ruas ni huria i. Alani i ringkot situtu si Timotius laho paratarata silehonlehon ni Debata na tu ibana. Asa unang mabiar, unang gale jala unang mandele si Timotius nang ruas ni huria mangadopi hamaolon na bolon i. Asa unang sumurut sian haporseaon tu Tuhan Jesus i. Asa adong habaranion dohot gogo laho mangadopisa. Nang tu hita pe angka na porsea tu Tuhan Jesus di partingkian nuaeng, parjambar do nang hita di silehonlehon i, jala nang tu hita pe sahat do hata sipaingot on. Asa taparatarata silehonlehon na sahat tu hita. Marhite hagogoon na sian Tuhan i, tarpatupa hita do panghobasion di jolo ni Tuhan i. I ma laho manghatindanghon Tuhan i, jala manghophop barita na uli. Amen. Ale Amang, na gok asi ni roha jala parasi roha bolon. Nunga ditotophon Ho arian dohot borngin laho manggohi portibi on. Nuaeng pe na ro nama arian, songon mataniari na binsar sian purba, songon i ma nian marsinondang hatam di bagasan rohangku. Nunga digohi soara sandok portibi on, songon birubiru na manuju jampalan na lomak. Songon i ma nang rohangku naeng hehe jala mangulahon saluhut ulaonku. Na mangido ma ahu nuaeng sian asi ni roham. Paloas ma ahu jonok tu topi ni sungai hangoluanmi. Molo mauas ahu, paloas ma ahu minum sian aek tabar asi ni roham. Di parsitongaan ni minggu on, nunga rade rohangku. Paborhat ma ahu di bagasan holongmi. Ai nunga huida haluaon naung nilehonmu di bagasan Kristus Jesus Anak haholonganmi. Amen.